Khurai Kongpalgi saba loidriba retaining wall namthaba haure. Ising ijaw loikiba matungda semgatliba Khurai Kongpal Ningthobung Laikai Mapagi saba loidriba retaining wall Turel Khongnungda namthaba haure. Turel Mapalgi lambi chekhaire. Mari Lainaba Department Singna Mityeng Changbinaba Kongpal Youth Development Club KYDC gi Maikaidagi Pukning Chingsilakli. Ngasi KYDC gi member singa loinana yengsinbada club asigi mapada saruba retaining wall Turel Khongnungda namthakibagi mami thengnaki. Hiram asigi matangda KYDC gi General Secretary Laisram Arun Nahai retaining wall asi saba matamda work order yauraga quality control tawduna sabinaba Mari Lainaba Department singda taksinduna lakhi. Adumoinamak chahi anigi mamangda club asigi mapada saba loikraba retaining wall lebak hapdringaida Turel Khongnungda namthaba haure haiki. Fibam asi yorakpana retaining wall sakiba thikadar adu kanano haiba amasung namthariba retaining wall asi karamba matamda semjingani haiba Mari Lainaba Department singdagi warol khangba pami haiki. Hauji sida kaina retaining wall chalibse quality ju khar leina subiba adagi wa order drawing piraga subiyo na khoi mamang na ju hana haijagi busu leire ado ngasi se khangkhangudana koi se lambi je thinggibadagi son diversion pirakpa ganda sigi lambi je hoji se chekhairakpa hindarakpa masine maramaraga akoina hainingidi masigi thabakje fajana suba matamda koi Mari Lainaba Department singna koi fajana subinaba na akoina khanganjaba loina loina akoi sigi laikai pulle sidi khar makha chakharaga laisama panam lai maduda sahi ani hungi mangda retaining wall jan boloi dubu retaining wall sigi nakan leba haptringda torelumda loi namdar laigre adugi namdar laibudusu akoi madugi thikada kana subano adagi madugi hauji paidar leise karam ganda fajana sembi duino habajumasu akoi Mari Lainaba Department sindagi khoina pakhum pamjai loina madugi thabak thorom singje fajana subinaba akoina mamangda Mari Lainaba khoigi Imphal East ki DC dasu aibase pisangkhiba laigrabani madugi pisangkhiba Mari che chingdo adugisu haji phawbudi reply laktri adagi madugi action laktri madugi action dusu khara thuna lakpinana ba haiduna khoi Mari Lainaba DC dasu paina haijari loina hariba thabak khoi sigi retaining wall su fajana niyom sumna matam athubida khara thuna quality leina subinana ba Mari Lainaba Department singda khoi Kongpal Youth Development Club amadi khoi Kongpal Ningthobung Laikai gi mipung khudimaki khoi apunbo amoina khoi Mari Lainaba Department singagi sembinana ba khoi haijar Hadi koigi lambi tab exit ngasigi lambi thingibse atagi nate asigi tinsiro se ngasidegi khoi koilas taba hoy koilas taba hobuduna mai lambi je thatkhre tharpaduna ko songi sigi lambi je diversion pirakpane madigi diversion pirakpaduna gaija chawsa ba chenjala puna marga masikindara ko orangadra na khale ada masigi su khoina khoi lambi jigi phibamse sigi mapa sigi retaining wall chalibu jaga animak se lambi phimje loi phatre asun thang baza lambi dasu khoi gari achabu thobada yadrabani ani thainaba yadrabani aduna khoina haijining haiba lambi animak sima retaining wall laiba jaga ani se khara thuna kana fajana quality leina sembinanaba Mari Lainaba Department sina khana haijar Mari Lainaba se minor irrigation na water resources department na pairam gadauba male pai hena chokoi tai aduna Mari Lainaba Department minor irrigation department loina na PWD PhD makoina khara yengjenbiraga haiba thabak se khara thuna kana fajana niyom sumna sembinanaba khoi laikai sigi apunba moina khai haijar mamang da mu kento mamang na complete tawgibse hapyam khala ha ama khara helamane madi campaign taw matamda da khoina haijagibse masigi se khoigi drawing yauraga subiyu loinana khoi wa order su yawbiyo haibani aduga khoina masigi suriba thikada siga khoi ungdang phaminaga wai sajage ado thikada su laktabuna maraga akoina thabak se moina sujalakpa matamjida khoi collective member amana khoi si thabak se quality na subiyo wa order yauraga subiyo che chang yauraga subiyo adugi sida leiba khoina sigi 150 hai matamjida thariba balu singal singjina thabadudi adi kandong mandi haidana khoina hairubani haibalam khoi retaining wall je fajana sembinanaba hai haijar